to you, whether you're Me a ungil sils el mo er a rebek el chad e kuk mo temed el mo er sel program er kid er a Kausisechakl. Di ua ikel bek el program er kid a ngar tiang el co-host er a program a Mister Joel Toribiong. E a me tirke el teru el long time co-host er a program, a Mister Haruo Wilter me a Mister Moses Uludong. Kom kmal mesaul el rokui el kmo se el mechei er kid er chelecha el program. E me a kmal mesaul el tedei el rubak, di ua ikel bek el program er kid. Ak mo kot e ng ulterekokl el kuyung el Mister Wilter Ngirmeskau, me kemam a mo er sel topic er kau, e sel bo mle, e kede mo er a Ngirmang, e mera el bo er a Idung, e kede merael el meliuekl. Ng diak a recommend el uasei, a lebo er a Ngirmang, le ng a subject er kid a ngar sel. Uaisei, uaisei. Bo dosaod er sel tekoi. Bai el mo merek, kemiu el terung e bo do. Me a ungil, me a ungil. Okay. Ulaol e kora Mister Uludong. Kmal mesaul, ngka el rubak e merekong el odosong el mo er tirke el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el taem e. Ngak a ngar er ngii a di kuk keru el tekoi el soak el mo kora odum er tia el delongeled er chelecha el taem. A kot a sel iosang el sel dua sel supplemental budget er a, el mo er a bebul tia el iosang er chelecha el rak er a, mo merek a September 30 el 2.6 million el losaod er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a ta el buil el losaod er ngii. E merekong a uchul me kora kmal mlo medengelii tiang a, se er a weekend ak mlo mes er a tirke el dua se el conference committee el ng tilobed a uldasu er a House el mo er a Senate, e ng diak lengar er ngii, e te kuk ngodechii se er ngii, me te, a llach el Olbiil a se te mo dengchokl e omtechei er aika el eru el blai a dedu el mo osiik sel bo sebechir el kongei er ngii, e me kongei er ngii e odersii el mo er aika el teblo el blai te kongei, e ng mo er a president. Ng di me ng se er a Sunday te kmo er ngak el uasei ng mla kaikets, me ng te mla terekeklii a sel bo ltengel kongei er ngii. Me ng kora kmal mlo ungil el uasei chelecha te bo loterekeklii sei kid el kongei er ngii, e te kuk nguu el mo mecherei, e kid a mo mesaod a beches el budget er a chelecha el rak el rechad er a Olbiil er a Kelulau a mo omes er ngii. Me ng mle uaisei, ng di tirka el kaikets, me tia kid a cheldecheduch er ngii el teblo el blai er a se er a Sunday, Monday, Tuesday, me lmuut er a elii a kesus, e kulekoi er a chairman er a committee er a Senate, e ng dirkak el kaikets. Tia kid a sel domes er ngii el mondai. Tia el udoud el 2.6 a tuobed er sel 7.8 million el ududir a ikel kldei el chelechad er a, klou el chelechad er a beluu er a Merikel el oltobed a ngeseu el mo er a tekoi er a environment, a tekoi er a lukel a klengar me e te ultebedii el mei er a Belau, el ngeseu el mei er a Belau el kirel a osemecheklel a tia el omkedmeklel a lukel a klengar er kid, el tokuni sel dose PNMS, Palau National Marine Sanctuary. El sei kid el uase te mo mesuub er ngii el edei el rak, e merekong a eua el rak e ngii a mo tuobed a uldasu el uaseng mo melodech er ngii sel 25% el mo kekerei, el mo sebeched el ngar er a omenged er a chelsel, ng diak, el a sei kid a ikel klaitikangel el ngar er ngii. Me ng sel 2.6 a lsekum tia tuobed el udoud er a 7.8 er a chelsel a eua el rak, e sei kid el 2.6 a tuobed er a bek el rak. Me ng sei kid a dadaod er chelechang le ng mo diak sel kaikets, le ng mo diak el kengei. Le a rechad er a House a kuk melekoi er a ta el tekoi el uase ng kired el ochotii el uase te mo mesuub er tia kid el Marine Sanctuary el uase ng sebechel el mo ngar er ngii a omenged er a chelsel ngii me a lechub e ng diak e ua klungel a ngerang a bo lemengas er ngii er a 80% el mo kekerei, e a Senate a uase ng diak. Me mdo tuobed a ika kid el rokui, e di bo el kengei el uase ng mo tuobed a udoud el 2.6 el mo supplemental budget el mo obengkel tia el budget er kid er chelecha el rak, el mo merek a September 30, e ng di sel udoud el bo dolai er ngii a diak el sei kid el udoud, ng kuk ta er a udoud. Me ng diak bo doba sei kid el mo melecherakl er a omesodel me a teletelel a PNMS. Sei kid a kora kumes er ngii, ng ua el bla lemedibuk er ngii. Ng di bai sel kmal ongasireng el tekoi er ngii a sei a 2.6 million el oltobed er ngii a kirel a kabelment er kid er chelecha el medechel el 2 el buil me a tedobech. E a domes er sel udoud el tilobed el mo er a House e ng ngar er ngii a 100,000 el mo er a, el beches el udoud el mo soiseb el mo er a bebul el mo er a Senate, me a 100,000 el mo er a House. Sel iosang er tir er a loba er chelechang, me lmuut er chelechang. Belkul a se, chelecha el mo lmuut er a September 30 el 2.5 months. O, aika el teblo el blai a mo ousbech er a 200,000 el beches el udoud el mo mengoit. E a kort a nguu a 200,000 el beches el udoud el mong, e a executive branch a nguu a ta el miliol me a derengel. E aika el udoud a lsekum te ngmai e te mo spend er chelecha el eru el buil me a tedobech. E diak a udoud el mo er a olengeseu er a rechad er a Belau er tia el ngesecheklel a dengki, me a ngesecheklel a cherecheluch, me a dirrek el diak a udoud el mo er tia el delal a mondai el dechelebangel er ngii, el tekoi er a pension plan, el kmal mla merael a nglemuul er ngii, me a tekoi er a SS. El lak dosiseb aike el udoud el kirel osiseb, e ng mad er a chelsel a 4 el mo er a 5 el rak. A Social Security a mad er a chelsel a 7 el rak. Me ng a mondai a ua tia kid. Tia el chelebuul ngar er ngii me a retirees me a contributors er chelechang a mla mo oldiu el kirel tia me a rechad er a board. E kid a mo udoud el mla, tirka el chad el mla oba klisiich a kabelment, e kid a mo udoud el mo mesiou er tir el beches el udoud. Sei kid a mondai. E a ongeru el tekoi a se ng ngar er ngii sel ongit el merael er chelecha el petition el meltibel er se er a ongdibel er a retirees me a eru el sandei a mla me mong, tia kid a mla meluches el mo tekoi er a Belau. Tia kid er chelechang a mo start er chelecha el sils e ng merael a sain, kede mla sain el mo olengit a president me a rechad er a Olbiil el uasei, bo mkedmeklii tiang, mo tobed a udoud el mo ngosuir tiang, le mla mo omolt a record me a uchul el uasei ng tela dousbech er ngii el udoud. Me ak di nguu el mer sei kid e merekong, me a ulaol e kora kemiu a uriul e kemiu mo mesaod er tiang. Saul e Mister Uludong. Ka bong e Mister Wilter. Ng diak, ak kora di mo follow up a bebil er a ikei. Bla lolekoi a ngka el chad el ng kede ngar sei kid el tekoi er a supplemental. Me ak kora di oker el uasei, aika el bai el udoud e Joel el mla mo choit e lak a udoud me loruul a supplemental mo kabel. Le ng kora kmal meringel a di medechel el kuk me, mla di 1 month me a sesei. 2 and a half months. O, e bai longoit aika el udoud e aika. Ng kora di kudengelii a urgency er a uaisei el tekoi le ngka bo lousbech, alta el order a ngerang e te dirk mengiil e mla mo merek a tekoi. Kirel kora mla ngmasech a cheral a dengki, me lomechar a dengki. Me a lechub e ke ngar er ngii a bla lechoit el udoud el lak a lsekum ng diak el ngar er a llach e ng te meruul a supplemental mo kabel a ikei. Kam soak a supplemental, se ngera belkul? A supplemental a uasei ng mle ngesonges a udoud er tia el mlo merek el budget, ng te ousbech a bebil. Engdi supplemental a blechoel ngar er a middle me a lechub e ng kora dirk beginning er a fiscal year. Me ng a dirrek el kora active el mo aika el tekoi le ng kora di uldesuek el uasei, ke dirk mle cut er a budget er a 2022, on 21, 22 mle cut. Tia kid el budget el FY 2022. Me ng mo sang el 10%. Me se ng kuk mle ngerang me kede cut el ng kora di kudengei me aike el bla le cut a mlo er ker, ng mle save me a te kuk di ngmai el rullii a supplemental. Diak, a supplemental aika el beches el udoud er aika el environment group, 7.8 el meskid er chelechang. Diak a sel grant. A dang, uaisei. Ngak a melekoi aika el kuk uldesuel a Senate, ko kora kmal ngar tir el ousbech sel source me te make sense. Tia kid el 2.6 el tuobed er chelechang, a tuobed er sei kid el 7.8, sel grant. Sel mo kora mle person a Senate, e ng di te mlo er a conference committee. El lmuut el bak el mo er a grant. Te mesaod el te mlo er a which one a te bo er ngii. Sei a argument. Di ngak a ksibai er ngii, a kumes a news e kambes er a beluulechad. Aisei. A rechad er a Sri Lanka a lopen er a chesmeril a kabelment er tir, te uasei tirka a kuk ngodech el beluulechad a kiei er ngii, kemam a kiei er a ngodech. Le te swimming pool e ougym e kid a mengebuul er a ikel. Sei a bla mo ksibai er ngii er a kabelment er kid, le lsekum kede katotaod er a delongeled er a dengki er kid me a te uasei bo momals er kemiu, moruul a solar er kemiu. E a bo lorukikl a udoud, e te obes er kid e tir el melai a ngliulir. E ngar er ngii sel tekingel a obekuk er a Santos el Rubasech. Kede oldurech er kemiu el mo merik el mo er a tuk, kom di ngar sei odesming me a keliu e kuk me bo metia di ulechel a tuk. Londars er kid me a rechad er a Belau. Ak kmal simbai er a Belau el lorael el bedul sei kid. You know, let us hope el uasei ng ngar er ngii a kmal mera el ungil el uchul, e te mlo appropriate aika kid el $100,000 le. Otherwise e ng tia kid el lolekoi er ngii a rebo er a iru. A beluu a chebuul e aika el udoud te olab el mo ngerang. Tirke el kot el ungil besrir a bai melab. Le ngak a kmal ungil besrir. Tirke el kot el ungil besrir a ungil system. A kumdasu e ng locha di, ak kora omdasu el uasei a bo lak el harau a dengki, ng locha mo mad a dengki. Me ng di, a ak uasei, tia el udoud a lak lebo er aika el olbiil er a kelulau, e ng locha diak a ngera el mo tomellii a ureor er sei. Uaisei. Sei kid, ng diak kisa kmal kora. Sebechir diak loureor el eru el buil e ng diak a okliterir. Ng di kuk uasei, chelecha tirka te Me a probably, kilong kuk ngar er ngii a public hearing er ngii me kede mo medengei el uasei. Te kmal bla er a rechad er a Olbiil el mla mo songes a, dikea staff er tir, dikea babier er tir, dikea, te mesiik a 100,000, 200,000 el mo harau a di chelecha el teru el buil me a tedobech. Me ng beches el udoud, le tia beches el udoud. A kuk, a lsekum kuk ngar er ngii a beches el udoud, e tia el chelebuul er a dengki me aika el cheral a cheluch, ng diak kuk mo subsidize a cheluch el bo er a rechad kung, olengeseu er tir, me a lechub e ng mo a dengki er tir, me a cheluch el bo er a kelir, ngerang. Ng di a rechad er a Belau el mo ungil el omtab el ngai, a kumes e ng terrekakl el omerellii a remerreder er kid el mei er kid. Kau ke medengei el uasei a kabelment er a Saipan a mla tobed a 1,000 el mo er tirke el senior citizens el ua kom klungel. El relief er tir er tia kid el cheral a cheluch. E a rechad er a Guam a kuk harau a cheral a cheluch el mo mesterir a rechad el te me consider a 100 el kluk el mo er a bek el chad. Senior citizens. O, ng di diak, bek el chad. Citizen. O, driver. O, er a ta el buil. E le te mlo mo 500, ng ngar er ngii el mo lmuut er a December. Le ngar er ngii a udoud. E dirrek el ngemur a budget er tir er chelechang, le ng dirrek el budget year. Diak, a kid el ta er a udoud el 2.7 el bla dengai, ng di te di mirruikl er a remetei, a rengar er bab. A la president a, aika kid a tekingel er a lemei er a Ngeremlengui e kurrenges er ngii. Ng uasei ak medengei el pension plan, ak kmal klou a rdechel. E ng di ng diak a udoud me a uchul me mdeluut el melasem er ngii, e dongiil er a recovery me a lechub e alta Merikel a mo rescue er kid. Me a di kbekikl er a Kambes a sei, kele deluut el merael el mo chederdal el diak de independent. Ng di kal. Kede lmuut el mo titi. Alii kid a mle vote el uasei a ki tuobed. Chelechang e sel kumes e ng soad el lmuut el merael el mo sei. E a kumes aika el babier el ngar er ngii a ongtil a finance minister el Kaleb Udui el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei, mo tobed aike el medechel er sel loan er kid er a ADB el 75 million, e kede mla nguu a 45 million, e a 30 million. E uasei mo tobed aika, ng belkul a uasei, aika el otobed e ng mei er chelecha el buil, el medechel a eru el buil me a tedobech el bo dousbech a 3 el million, alii, 3 el million. E merekong sel taem e ng olengit er a rechad er a Senate el uasei, e mkengei er ngak me bo knekos er a ADB el mo melai er a 25 million el kuk kirel a October 1 el mong er a chelecha el mei el fiscal year. Me ng belkul a uasei ng ngar er ngii a udoud. Ka di mo omdasu. E le sel nguu el 30 million er chelecha el eru el buil me a tedobech, e te ua el mekerang. Ng ngar er ngii a udoud, ng ngar er ngii a udoud. Ng di diak, me ak uasei hal. E se te ua el mekerang. E ngak a tia el omes er tir el omes er a delongelir e kau, okay? Ng diak, tia el 2.6, e ng di tia 30 million. Me ng dirrek el di mo er a delongelir. Loan udoud a ADB. Dirrek el di mo er a delongelir. Ka mle Kambes. Kom mla mo medengei, e le kom ko el mo oumera er ngak el uasei, ng diak el lak a udoud, ng ngar er ngii. A question a bingel. Bingel sei kid a question. Le tirka, e le tirka el orrenges er tia Belau, kemiu a meluches e news me kom medengei. E ng uasei a president a kmo el uasei, ak mo mesterir a ngar er ngii a rokui el chad el oureor er a government el $60 a every payday. Se ng kora mla er ngii. 75 cents across a bek el hour. Me a calculate er ngii mo uaisei. O, mo ngar er a 3 million er a ta el rak er chelecha el mei el rak. Me ak uasei tia el payroll er kid el retiring, kmal diak er a priority er a government. Ng diak, e le kumes er sel, e le iosang, sel iosang a 2023, el omuchel er a October 1 el mong, el bla submit er ngii a president er a last week el mo er a Olbiil. E ng diak a udoud el mo er a retirees, el mo er a SS, me a diak a udoud el mo er a pension, me a diak a udoud el, di ngar er ngii a ngeseu el mo er a dengki, subsidy me a dengki el 2 point some million. E merekong, e diak a ngodech el beches el udoud el mo er a ngii di el chad el kakerous, except tia kid el mo sel ngar er ngii a ududir a rechad er a government. Mo, ikel mo lekong $60, sel lo di el mo Me ka mo sa, kid a diak a ngar er a belsechel tia el budget. A rechad er a government me a rua Kambes te medengei el uasei sel ngar er a ududir kemam a di mo ungil beskemam a retiree. E sel bo mretire tia bechachau. A rengmiu a ngar er a ududir, diak bo klou a blingeliu el me ngeseu er kemam a retire. Tia kid el kora ko di el besang e. Ng ngar er ngii a remurt er ngii, remurt er ngii le ng diak. Tirka el sal meduch el ikang e kid kuk doura beluu, de ngar er ngii. Di sel term er a SS, a correct er a statement el tia diak klou a rdechel. Ng klou a usbechellel, tia el pension plan. Tia diak dongerodech er ngii, tia klou a usbechellel, ng etiu, ng 10 el milion a ta el rak. Uaisei? Uaisei, uaisei. 10 el milion a payroll. 10.7. A payroll er a retirees. Sel lemad e ng 10 million a mo ngesonges er a rita, mo ngesonges er a beluu er a Belau. Economy er a Belau. Ng di sel kuk bo dorrenges a cheldecheduch e ng kid a diak decheleuid el kid tia el ulemes er ngii el kot el omuchel tia el plan er a October 1, 1987. RPPL 2-26. Sei kid el llach. Me kid tia el omes er ngii el mermang. Me sel lsekum a te kmo el uasei, tia di mo ungil, tia di mo ungil, a uasei, le tia el history er tia el tekoi me ng, aika ng diak el evidence enough el uasei, kede mla mo er sel point el mla mo diak el sebeched el oumera aika el tekoi el mo. Me sel petition sel longit er chelecha el mo er chelecha el sils, me a sei ng mo ngerang e kames. Tia kid el. Oi, ka mo kora odelderii. Bo dodengei me a rebeluu bo lodengei. El a tia el petition, tiang a ongit el mo er a Senate President, tirka el mengeteklel a government, me a Senate President Collins Baules, me a Speaker er a House of Delegates, me sel lebo er tir e ng mo er a cherrengelel a Olbiil. Me a mo er a President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior. Kmal bo chiuii. Me tia kid el uasei. Tia kid a tekoi el ngar er a chelsel sel ongit. Me ng okiu tia el ongit, e kemam el retirees me a re contributing members er a pension plan, el beldukl a ngklam me a saing er kemam er eou. A ochotii a oberaod e klou el sebekreng er kemam, el kirel tia el retirement program el di merael el mo diak a udoud er a chelsel. El sebechel mo uchul a telemellel a delengcheklam me a rengelekam er a ta er a klebesei. A Board of Trustees er a pension plan a mla ochotii a bleketakl el siasing el mer kemam, el kirel a klou el ngelsengesel a udoud er a chelsel tia el retirement program. El chelecha el taem, e kede omes er a 7,053,000 el soiseb el udoud. E ng di 10,790,000 a mo tuobed el harau a retirement benefits er a bek el rak, me a le uaisei, e ng siokel a 3,737,000 el mo umer er sei kid el ngelsengesel. E a lak, e tia el program a mo mad er a di chelsel a 4 el mo er a 5 el rak. Aki medengei el kmo a uchelel a program el ua RPPL number 2-26, el oikei a rirellii er se er a October 1, 1987. E aki mle meringel oureor, e klou a rengmam el kmo a ta er a klebesei, e kede mo ultuil er ngii er a bek el buil el mengedmokl a delengcheklam. E ng di tiang a dikea ki mesa el kmo ng uaisei er chelecha el taem. A cheral a delengchokl a di merael el mo er bab. Ng kmal merengel a cheral a kall, cheluch, ukeruul, klalo, me a dirrek el belsam er a bank, me a betok el tekoi er a omengedmeklel a klengar er kid, me kede di oldekedek, me kede bengang. Aikang a ngar er a uldesuam er a bek el sils, e ouedikel a rengmam el kmo aki mo mekerang aika el delengcheklam. A rechad a metacherbeserir, e ultuil er kemiu a remengeteklel tia el amt el mo osiik a udoud el locha er a chelsel tia el program. Me lak bo luchul a klou el chelebuul er a beluu. A ngerechelam a betok, me a rultuil er a kerrak er ngam er a bek el buil me te betok. Me aki olengit er kemiu me bo mchelengii, me bo mchelengii tia el chelungel e msiik a udoud el kudmeklii. Aika kid a bebil er a uldasu, kuk di bebil er a uldasu er a skel a udoud me aki di kmal meskemiu e kemiu a omes. A bediil udoud, otebedel a udoud er a Compact Trust Fund, me a lechub a ikel ngeso er a udoud el tuobed er a kabelment er a Merikel, me a bebil er a beluu el ua rua Taiwan el mei er a Belau. Kemam a retirees me a re contributors a diak ki bo mkengei a ikel uldasu er a Board of Trustees er a pension plan el mo olenganget a retirees benefits, diak ki bo mkengei el mo olengasech a contribution, e diak ki bo mkengei el olengasech a retirement age el mo 65. Aikang a dimlak el ngar er a telbiil er se er a lomuchel tia el program er a ki bo melecha a ududam er a chelsel. Ng ouedikel a rengmam, e le tia diak el kekerei el tekoi. A ududam a seluk er a chelsel tia el retirement program el ki mo ousbech er chelecha el taem, me a redirk meringel oureor e mengiil er sel kuk bo ltemir. Aki omeklatk er kemiu a rulab a ngerachel er tia el kabelment el kmo a uriul er a 35 el rak er tia el plan e ng dikea ngodech el omesaod. Aki kmal olengit me bekiis el mo duchudech a chimomiu er tia el delal a chelebuul el meremang. So, tia kid a sel tekoi el ngar tia el ongit. Me tiang a bo el circulate er ngii el mo er tirke el melecha a ududir er a chelsel er chelechang, me tirke el kemiu a mla retire el melai a ududir. Kam, ke kora menguiu er ngii a kurrenges er ngii. Me ng a kumerang er ngii, ng di ng diak a timetable er a cheldecheduch. Kede di nguu el mesterir a lak loruul er ngii el merekong. Ng diak a kora uasei me aki olengit er kemiu me chelecha el mo lmuut er oingerang a mrellii tiang. Kede di uasei, le tia kid er a lengerechelir er a 1997 el merek. Ng di chelechang er a session me ng. Ng di kulekoi er ngii a uasei, ng kired el loia a timetable er a ongtid. Ng uaisei, kumdasu. Le omul mo, ta se ng diak a ki mla introduce er ngii me aki dirk mo er a ongeru el omenguiu el mo, A timetable er tiang a sebeched el omes er ngii el uasei, er a tirka el retirees er chelechang me a uasei, me tia kid, e medechel a eru el rak er kemiu el ngar tia el government. Ak kumdasu e ng ungil de attach er a timetable er tia el petition. Mo lmuut er a end er a month. Ng diak, tia kid e. A uldasu a se tiang a mo tuobed. Me a kot el tuobed, tia kid a rechad er tiang. Tia el pension plan a ngar er ngii a retirement, a retirees association er ngii. Me sei kid a mo oba sel next el ongingil tiang. Me sel lsekum ng diak bo el, e ngii a mo tuobed, e se a klisichel sei kid a mo tuobed el kuk oba a ngodech el tekoi er tiang. Tiang a sebechel el mo sei kid el okiu sei kid el. Ng ngar er ngii a kora. Le kede mo longasech a rengrir me te osoi. E tirke el mla ngasech a rengud, me meksaing er tiang first me bo lungil a rengrir. Ng di ngar er ngii a ta er a kora missing. E, Kambes, ng ngar er ngii a kora missing. Kabo. Ng tia kid. Ng kired el mereched el stop el diak de lmuut el mo touch a ikel investment el ngar er ngii er chelechang. Le president me a rechad er a board a kora ngar er ngii a uldasu el uasei. A president a mla kmu er a lemei er a Ngeremlengui el uasei, ng diak a udoud me dolemolem el melai ikel udoud el ngar er a investment e dongiil er a recovery me a lechub e ng udoud el ngar er a Merikel ngike el ta el mei me dengai el mo suub. Me sel lolekoi er ngii a sei, de lmuut el melemolem er tia el doruul er ngii el melemall er tia el tekoi. Me ng kired el loia el kmo bo lak el uaisei. E bo modengei el uasei, ikel udoud er a investment a mla ruebet. O, e tia kid a ouchais er kau. Se er a de meet er a Ngarachamayong er a June 29 and June 19. E te mla report el uasei, mle 26 million, 26 point some million a ngar er a investment. Er a, as we are speaking now, e mla drop el mo 25 million. O, le makit, makit er a stocks. Ng di a te dilu er ngak el uasei, sel bo lemerek sel report er a actuary el mei er a September, e ngii a lmuut el tuobed a beches el number, me sel 180 million a lmuut el. Ng di, oi, ng di, ngak a di medengei el uasei, a end er a month, e te kuk minus er a 300,000. Sei kid. Me a ulak me se ng kirel mo er a llach el stop er sel bleeding mo diak dolai ikel. Ng di chelechang me tia kid, chelechang a president er a last el press conference, e a kuleker er ngii er a uldesuel el uasei, sei kid el kuk mla er ngii er a Chamayong, me ng ua uldesuel er ngii. Me ng ak sel kora tilechir er tia el tirke el president, a tilechir er tia el president, a president a uasei, a solution a uasei, me kid a economy er kid, me ng sebeched el di mo melai er tia el udoud er a principal el mel sel ngelsengesel, e merekong e mengiil sel bo lluut el mekerokl a economy, e merekong e sel klisichel a economy a lmuut el oseseb a udoud er a chelsel tia el pension plan. Ng di ng kirir el remind er tir el uasei tia kid, tia el Belau, tia kid el mekngit a economy er ngii a dekot er tia el llach. Le ng dirkak a ta el kikin er a kmo ngerang. Di melekoi, di melekoi, di meruul a study, di meruul a study. A ulak mla sel lebo er a budget. Lak di dolekoi, lak ngar er a budget. Ng sei mla mo mekuk. I see, okay. Ka me de, ikang e, ka bong e, Mister Wilter, er a kuk topic er kau. Ngak a dirrek el related el mo er a udoud. Ka bong, oi. E ng di kmelekoi er a tia kid el tekoi el kirel tiang. El uasei, me mle bo er ngii a tekoi er a kabelment el mo er a rechad er a beluu el uasei, ngera ikel program el kmal klou a belkul el mo er a rechad, me le bo er ngii a priority er aika el tekoi. Le ng aika kmal betok, a tekoi er a tia kid, me a tekoi er a PPUC, me a tekoi er a housing, me ng betok. Me le bo er ngii a priority er ngii, le ng diak a government el di ngar er ngii a udoud er ngii er a given fiscal year el di take care er a sorir a rechad. Me kuk te take care er sel kot el klou a belkul, namely, ua a pension, aika el pension er kid, el di ua a payroll er a government, te mo cut a ngodech el tekoi me a ngerang me a ngerang, ng di diak bo le touch a payroll. Le tiang a kora payroll er kid. Me ng kora mo er a ruk sel lsekum a president a kuk melekoi el uase ak raise a ududir a rechad er a government el ua tia kid. E kid el dul uase kemiu di mo ngar tiang. Kid a minus. Sei kid a kulekoi er ngii. Me ak uase a kerul tiang a bo lodengei a rechad er a Olbiil me a president el uase tirka el chad a uldesuel aika el pension er tir. Le kumdasu e kid a mo over a 4000. E kemam el melai me kemiu el dirk omelai. Uaisei. Uaisei, ngar er a, mo over a four. Oi. Mo ngar er a five. Bo el five. Me ka mo sa me kede kmal betok el chad. E dirrek el omngebetii a 10, se ng telang, 10,000. El tekoi er a economy de nguu er a Belau er a, economy er a Belau er a every 2 weeks, e ng dirrek el kmal klou a impact er ngii el mo er a economy er kid. El a sel mla er ngii a presentation er tirke el Graduate School USA, el mla er ngii a OPS el kuk kora economic report el te mle present er ngii el mo er a ministers me a rechad er a Olbiil er a elii er a mechut er a Olbiil er a Kelulau. Sel domes er sel report, e ng ua a sel mesisiich el economy a diak desang el mo lmuut er a fiscal year 2025. Ka mo sa. Me bo el uase ng ua el dirk ngar er ngii a eru el fiscal years el de telemall. Mo merek ngka kid el president e kid a dirk telemall. Uaisei. Uaisei, de mong. Meoud, de mong. Tia el pension plan a lak el siseb a udoud er ngii, ikang e mle minus el meriou. Kele de minus el mo er sel point el mo diak dodekedekii kuk. Ngak a bai uasei Kambes, ng kora diak sal oumera el uasei tia mera el mla metemall. Ak bai kora, tia omdasu el uasei, kid a kele de sal a cherodech e ngka el president a uchul me ng di beches el kmo uasei, mluut el melasech er ngii e ng di mo ungil. Kele el bla ledu er ngii a rechad er a Merikel el uasei. Sebechel el uaisei. Me ng di dolengit er ngii a sei, kele ungil el ouchais er kid me te. Ng diak, ng diak a udoud er chelecha el rak, me chelecha el rak ng diak a udoud. Ng di, el ungil me ng mo kora last minute e ng meskid. Mo te kora beches. Ka mereng ka kid el mla Fiji me a lemei el tang, o, me a ungil chais. Ka kid el lmuut el mengal mer tia el program. Oi. Ng diak, mla fulfill er sel promise er ngii el mer kid e ng di ng diak el sel mle soak. A leko ng mla mo er a reministers er ngii el uasei, a sel tibus, e kemiu a oudestar kemiu el mo oltechik el ngar er aika el conference, el melekoi aike el program er a area er kemiu e te mo medengei er a beluu. Ng di kuk dirkak kisa el uasei ng techa di mamung. A leko call er a Ngiraiberas e kmo er ngii el uasei ka kirem el kot el mamung me a lechub e Minister er a Finance le ng kemiu a oba tia el mother mouth er ngii. Oh. Di el tia el tekoi er a budget, te ida er a supplemental er a FY 2022. E a president a mla das er a FY 2023, el mo, me ng dirrek el cheldebekelii er chelecha el ongeuid el July session. 23 diak. Hal, ng mla submit er a 23. Oi. E ngera, ng mla mo copy. 91 million. 91. Ia, me ng diak bo meskid a copy me de kora analyze. Ng ngar er ngii, ng di tirka dirrek el mla mo medakl. Mla mo medakl el omeskid a information. O me a uchul me ke melekoi el uasei ng mla er ngii a. O, ia, kid el mla er ngii. Ke mo blechoel mo ua news me ke mo. Ak mla mechar e ng di mera el dirkak kiuid. Ng, a kumdasu e ng 45 million a tuobed er a local revenue, a 15 million a tuobed er sel ADB policy based loan, a 15 million a tuobed er tia el udoud er a compact. E ng ngar er ngii a ikel mekekerei, mekekerei, mekekerei. Me ng diak a soiseb er ngii a senior citizenship. Me ng diak a mo er a pension. Diak a mo er a pension, me ng diak a mo er a SS. O. Bai ngar er ngii a mo er a, ngar er ngii a udoud er a. Diak, me a ngar er ngii a bertelel, diak dodengei. Hal me a lemei. Diak sel kmo er a budget a di el bertelel by himself. Diak, ngak a dirrek el uasei, ak dirrek el kora mo melekoi er tia el loker er ngii a Mister Victor el uasei. Kele el bla lebo er ngii a signal er a Merikel el mo er a Belau el uasei, ng di mo ungil. Diak, te mo er tia kid el subject e Kambes e leng. Uaisei. Ak urrenges er a news er a beluulechad. Sel Gravitas Pacific News. Uaisei. E te mesaod er kid a rechad er a Pacific el mla mo kldibel. E sel kurrenges er a cheldecheduch me a kunguiu a news, e kede luut el mo trust territory. Kid a luut el mo chederedall el beluu. A Fiji el me lmuut er kid. E te chimo el beluu el mesaod er a klungiolir e ng di kiu el chona TV, me dera mereched er a Merikel, el uasei ak mo meskemiu a ududiu, ak mo meskemiu a ngerang el kemiu. Sel teletael er a ngar er a mold er a budget er kid e mengiil er a kuera el me sain er ngii. A mad lmuut me a ngii. Kumdasu e kede kmal mla obulid to the point el mla mo diak el sebeched el bekeu el uasei kemam a di kemam. Tia rokir el Pacific Island el rokir a longedecheduch er ngii a New Zealand me a Australia me a Merikel. Me a Merikel. E te obedad el bekir el Sina di oltetellamt el di me tmuu er a chelsel. Kom mesa se news er a Kiribati. A rechad er a Sina a melebal el uasei ng diak a ngerang, me ng di tia kede er a mo simbai. Ngka kid el ruel el mera el rekl. E dirrek el kurrenges er a tirke el chad er a news er a Australia. E te uasei a Merikel a ua di bla el sain er a contract e choitid. Lokedei el rak, mo ua el rak. Me ng di mle kid el mengismuk er kid er a ikel sesei el ududed el biskit. Me kede mla mo orreked el mei el, kede mla kiisei e do e mo chebuul el chimo el beluu. E tir a dimlak a ta el omekerreu er kid el mo lmuut er a rrenges er chisel el uasei a Sina a mo melai er a Kiribati. A Sina a mo melai er a Solomon. E mla mer Belau remuul a hotel, Belau remuul a hotel. E offer a mla ta el tuobed a resolution er a Olbiil er a Kelulau el uasei, derellii a de open er a diplomatic relationship er kid er a Sina. Me a kumdasu e tia el rokir el mondai a Pacific a have nothing to do with our lives. Tiang a mondai a Merikel me a Sina. E kid a mle defense er kid a mle most important er kid er a de ngar er a referendum. E chelechang mla mo offense er a Merikel el protect er a Sina el leko, a leko ng di kmedu te me olbedid. Ng uaisei, ng tekoi ak ngar er ngii a possibility el mo er ngii a ongedei el mekemad er a chelsel a 3 to 5 years. Me sel urunguled el uaseng kede mlo independent e mo di kid el mengedereder er kid. Ngak a kmal mle, ngak me a Moses a tela age er kemam. A rechad er a budget. E kede chimo el beluu el dengchokl el mengiil er a kuera el mo repeat er ngii. E tir a kid a ureor el obengkel a kuera. Either te kongei er ngii me a lechub e te slice er ngii el ngar sel ungil er tir. Sei a mle uchul el mlo diak el soad a ngii di el chad a longedereder er kid. Mo lmuut er a rechad er a TT me ng, kid a di mlo el mo di kid el ta el ileakl el beluu, diak a chad el soal el longedereder er kid. E a sel kumes er kid e kede kuk a chad el oltuu er kid. Kid a kautoketok el oltuu er kid. Me ak simbai er a beluad a luut el oberius el odob er a, aika kid el buled a kumdasu e basically, ng diak el sal tekoi er a klengar, a beluad el ileakl. Tekoi er a udoud el bla bo dechebuul, e a sel stengul el mer sel kmal uldiu el uldesuek. E a Merikel a milechikid e olsengerenger er kid e mengebuul er kid el mo er sel di me ta er a. E tir a tmuu el change a. Di mle kiu el mo remurt a kaliol er a beluad, di mle kiu el mo remurt a rokui el tekoi er a beluad. Me a kora soak el mo mera el uasei, ua Moses a locha mle right, kemam mle wrong er sel a dekot el omuchel er tiang. Ng di ng mo mekngit a renguk sel kurrenges er a beluulechad el rokir. Te uasei aika el dotted island a di klou a strategy er ngii el merekong. Sei a kumdasu e ng issue er a derurt er ngii. Ng ko mle soak el bring it up, le ng klou el tekoi el kumdasu, ng dana soiseb er a chad er a Pacific. Ka bo, diak a comment. Ng diak, sel longedecheduch a Joel e bai mo soad el uasei, me mde ask er a Merikel el uasei a lsekum kom me a nuclear el oltuu er a Belau, me aki mo target me te duba er tia el beluu el di mo odaob. E kele ungil beskid a telkib er a Merikel me bo er ngii a Palauan Town, a San Francisco el ua Chinatown, ngerang. Le da, a le da kede mo er ker. Ngak a cheldelgelngek a bai kmad er tia el soak er a kbo er a Merikel. Kede bo er tirke el town er sei. Ngak me a Kambes a di omuchel e enemy er a Merikel. Alii, te mla mo mes er a ta er a planet el bo er ngii. Ia, kid a Merikel, el ngar er ngii a House Resolution, el bla lorrenges, el invite er a ambassador er a Merikel el mo address er a joint session er a OEK. Next week, next week. Er a next week. Me a ungil. E le kau a se ng ungil. Ngak a kuk mla remenges a kuk assessment er a chad el uasei ng kmal dimlak, ng diak el kired el oba tia el rare el PCL Olbiil, nguu el extend er ngii el mo er ngka el retire el chad er a ngebard el mo er Ng di ngii a omtechei er a Merikel, ngak a ulak mo ungil, ng soak el rongesii el mo ng kuk ngerang kmu el kirel a Merikel. Ng diak, ng di. Di ka tobedang, ka tobedang. Oi, ng di. Ngak e Kambes. Ulekum ng Pompeo, ng techa ng locha sebechel. Ngak a bes a kmal medengei el uase kede mla meet er a ikel rokui el soad me ng, sel sekum ng kmal dikea klongosem, e ke nguu a blatengem e kmo se rua el kursel bita mo bita bebil el odem e domul. Sei kid a exactly what we're doing right now. Te se nguu tia el olekoi a bo, obis er a ambassador, me se diak a derengel a keliu. Diak a kora medal. Kede kmal mla ngelakl er a, oi, dikea renged. Ngak a sel ki cheliuii er a elii, me a dirrek el kmal mlo mekngit a kimuts er ngak el uase a kot, e ngka a omtechei er a ta er a beluu. Oi. Me ng mla er tiang el eru el rak el oldubech a uldesuel sel ta er a beluu. Lobekid el mo er a ungil e mengeded er kid, ousbech aika el iungs er kid el kirel a defense er tir. E ng merola. Me ng mla mo diak a ultutelel er tir, e ng mla mo diak a ultutelel er kid, e ng mla mo diak a rellii. E kede invite er ngii el me mengedecheduch. For what? A kumdasu kid a diak dousbech er a mengedecheduch er ngii el mo merek, e sel bo lemerek e te pass a resolution el chemat. Me a uaisei, uaisei, uaisei. A president a tilobed er tirke el uase, kemam a di ki mengedecheduch er tirka el ngar er a tebel. Ua mengedecheduch er tirke el ngar er a A Congress a mla tebedii a resolution, e kemam a bai soam a mengedecheduch er tirke el ngar er a tebel. Bai la tirke, hal, tirke, oi. Alii, kede tilobed er a tia el Pacific Island Call. E le ng kuk soad el lmuut. Ia, me a tirke a point er a el uasei, kid ngera me sel bo er ngii a meklou el mondai er kid ua ike. E ng diak a dedu er a delongeled ua ike el kuk ngka el rubak el osiik er a llemeltel me a klungiolel a tekoi me a kltareng, e ng mo sebeched, ng di kid a sebeched el ngosukid. E le kumes er kid e kede remurt er a eanged er a digital, ika me a crypto, e le kede kuk remurt a rua Fiji el kirel a lmuut el mechas a soad el mo bechiil a PIF, e omais el mo er a Merikel, me a rechad er a Merikel a mechas el rokui er a beluad me kede mo, e dikea dedu er a delongeled. Kid a kired, kede chimo el blai el ngar er ngii a mondai er kid, e kede mo tuobed el mo er a bebil er a obliil, me kede oumaut me aikang, e diak dosodii tia el delongeled. Kid a kutmeklid. Ng di kisa el mentality. Kede bai aika el state, ng di diak a rechad aika el state, me a governors te di dibus, me tirka a lungil a tia el government. Me a, ole tiang mekeskel a beluu, ole kede mla choitii a ngercheled me aika kuk, e mera ua Oreor me kede kiei me a lechub e kuk merreder, o. Kede mera el di betingem a mo er a ta el. A ngar er a mong, se er a lo negotiate a compact a rua Roman, me a Tur, me a rua Ita, e ng mle blitokl a tekoi. Te di mo el uasei, kede mo chedecheduch er a Merikel, me te kmo ng diak a ududam el eko er tiang. Me te sei ki harau er kemiu e kom mei. Me te harau er tir e te mo. Sel bo te di mo el kmo sei, aika kid a somam, e aki mo er mei e mengiil a tekingir. E le ng kid a, te bai mo er kid el kmo sei, aika kid a kiriu el melai, e kede di el mo e kuk, ng diak kudengei kede. E mong a belurir, mo a belurir, me kede ua ika. E ng kot tirke el chad er, tirke el leaders er a Belau, el mlo er a Washington, e a rechad er a Belau a dukl el mo er a Merikel el uasei, el mo er tir el uasei kemiu, tirka diak lomtechei er kemam, te lmuut el mo kloklir, e me, diak a dedu el osiik, e me a dedu er a rechad er a Merikel el ngar er a isei. Diak kora mla mo sibai er kid el sel kumdasu sel mle value er a Belau. A Belau a se er a bo lemerek a compact e de nguu, e te ngar er ngii a chimo er a chad er a news er a beluulechad el liluches a Belau a jade er a Pacific at this time. A Merikel a kmal milengeleo er ngii. Se kumdasu e kede mo diak, kede mla kmo a keled el rokui, me a Merikel a dechor er kid. E kid a metara. Ia, kede, a lenga ochil e kede mad. Hal. Kom kmal mo melekoi a betok el tekoi, ng di ngak a kmal diak el sebechek el mo er a Sina. Alii, sel kot el klou a belkul er kid, sel urait a chad el melekoi a soal. E a debo er a Sina, a rechad a debo er a medal oltengkoi, tengkoi kid el rodech. Hal, dirkak a chad er a Belau a sel soad el mo er a Sina. Di ng diak el soad el ngar er a eungel a Merikel. Kid a kired el ileakl el beluu. Di kumes er kid e ng mo diak di ileakl, kid a kede er a titi. Alii a. Kid a syndrome. Alii a donguiu a prediction er a beluulechad e a Sina a mo number one er a Sel a 5 years. E kid a kot el kmeed er ngii, me kid me a lsoad e te rodech er kid, e te mo kuadr er a Merikel me melai er kid. Sei kid. Ak di melekoi el uaisei. Mo kemiu el melekoi er a Merikel e mo, me a sal di, diak el protect er kid. Ng diak a kuk uasei, tia, ba, kora mo try el rationalize er tia el action er a Olbiil el mo melai er ngii, me uasei. Tia kid el kora success er a Belau el uasei de nguu el mei me le bo lungil a tekoi er kid me le beskid a betok el udoud er a kebla. Uaisei. Me a lechub e kele el bla el, a rechad er a Merikel el bla el decide, tirka el di me visit e mera el dula sei, ngike el ambassador er kid a diak el sebechir odekiei a rebelau me nguu el mei kuk lebotang. E sebechel tirka el tekoi. Ng di ak mla mo mengit e ng diak el uaisei. A regulation er tirke el ua tirke. Ng diak a chad el mo betok er a 2 years el ngar er a post. Ng kirir el di change. Ng uaisei. Ng uaisei. Te move er ngii el kuk mo er a ta er a beluu, e ng kuk mo er a ta er a beluu. Me a lechub el change a Congress, e ng change a ambassador. Ng kuk mo Democrat, me ng mo Democrat. Blechoel uaisei. Ng diak kid a diak a ngera el loruul er ngii a ambassador er kid, me te di milil, e sei kid a outing er tia, diak a ngera el bla er ngii er kid. Diak sei, diak sei. Kora melatk el uasei. Tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau er kid a dirrek el mla mo metik el uasei. Kid a diak a ultutelel, diak a derellii me a lak mdu sisiu, bai di kuk di doilii e dolai a ududed el mo a rak e kuk di bo er a sengkio. A ulang, mo chetik sel di lolekoi el mera el tekoi. E le bo el July 4 e te mo celebrate el mo er a rechad er a Merikel, e a bo el constitutional day er kid e ng diak. Ng diak a union er kemam a rekebliil. Ai mle meklou a union er a rekebliil a Belau a diak a. Ei, se mle klou el mla er a eungel a did er a Irrai. Belau me sokir a di mle klou. E diak kudengei me ak meseked me ak mla makit me ak speed el mo. Le mle Sebadong. Ak bong e te uasei tia diak el makit. Diak di, you know, ika kid el kau, you know, diak el kau ungil, el kau summer e ng betok a family kora get together, me a ngar a kebard el mei. Diak sel bo el klou a politics e ng mo er ngii aika el. Diak aika, osengek er ngii e Kambes e. A government a nowadays el handle er kid. Ulekum kom go back er 15 years, e ng kede take care er a senior citizens, e a rua wheelchair a mo er a ngerel Belau, or a TV, kede omes er tir a framer, me a rechad er Belau, me sa, e ng kuk just another day. Io, mo ua hana. Te bai mlo mesiak er a Meyuns el diak el ua el di sel chad el mtouiu a kiu, tirka el kuk soldau er a Merikel. Tirka el di soldau el bek el buik. Sel temel a kuk, sel sils er tir. Sils er a Merikel. Sils er kid me ng. Aloi. E ng mla mo sils er kid me ng sel lekakedong a aika el kebliil. E te uasei, bai de bo er tia el sils er kid e ng appropriate kede chad er Belau, me a bo de kldibel e kuk. Me ng ta er a sel sils er a Ngermadeliang er a Chol a, kemam mla er ngii. A ra kbedek, ngar er a eua el dart el chad a mla er ngii. Er a lia Chol, a lia te omekall, diak a lluch a rechad a omekall er tia el mo el chad er tia kid el kebliil. E a kuk eungel a di mo lekong ngii, a kuk ika er a kebliil er a Delkong, kuk ongeru el blai er a beluu er a Ngermadeliang er a Chol. E mlong e ak te uasei tiang, makit er a PBA te uasei rubak. O. Tiang night market. Mo melong after. A leko kmo bara mo. E ng uasei a rubak. Tia diak el night market. Ng uasei ng diak el payday er chelechang. Me ak uasei a, ngak a diak kudengei payday le ng di kuruul a kabelment, ak mla mo mengit. Te uasei ng diak, hale ki mngak el. E nguu tia el kal, ng olotuil er a mlikol. Me ak ua limited. Di sei a kuk rhythm a rechad er a Ngeruikl. Aika el tul ke kliblil a mle ta one, number one me a number two. A meruul er a ungil klebesei er a Belau el rokir, o, el kirel a chedemam le tia sils. Sils, sils. A ta ngar er ngii er a Chol, a ta ngar er ngii er a. A ra tia mle mesel sel eungel a di dem. E a leko uaisei er a Kambes. A kebliil er a Ngermadeliang a ngar er ngii a tiu, ng 10 el rechelel, ngar er a 10 el beluu er a Belau. Kebliil? Kebliil, kebliil er ngii, ngar er sei kid kau kebliil. Me a lechub e te kuk branch er sei, ngar er sei me ng. Me kemiu a locha sebeched el oltelechakl er kemiu el uasei ng kemiu a melilt er tirka. Tirka el ngar er a Olbiil a rumtached er kid. Okay. Tia mla mera. Diak, kid a mla er a temed me ng diak a kuk di lmuut el tekingiu er a debo er sel last el program. Ng diak, ngak a kmal di tekingek a mo er a kid el chad er a beluu el uasei. Tiang a kuk di kak, ng di sel debo er a last el comment. I see. Oi. Ng diak a debo er a last. Oi, ng dirkak debo sei, okay. Me ng diak, ngak a diak. Diak, ngak a ngar er ngii a tekingek a, kemiu a locha medengei el uasei, e ua klebesei er a Namemong. E a padre er kemam er a John Paul Ililang a mlo smecher. Ngke Kambes e Joel e kemiu el rubak a locha diak msal medengelii, ngak a kmal kekerei er kid, e ng di mla mo kedeb a derengel rak el padre e mlo smecher, me te smecher el mo mekngit el rakt, me ng mlo smecher, me ng kmal kuk mekngit a rengmam er ngii. Ngke dirrek el mechas a rengud sel lsekum a smecher a rengud a medengei a chisel. A mla skuul er a Maris Stella me a Mindszenty, mo er a PCC e tuobed, e mo er a University er a Guam e tuobed, e mo padre er a, mo er a Fiji el mesuub el eim el rak. E mo padre, e mo er a Belau, e mle merreder a ikelesia er kemam, mo merek, e kuk Fiji ngar er a ngar er ngii a skuul er a seminary er a padre. E me ng mla er a Babeldaob el kuk ngar er a ikelesia er a Babeldaob. By the way, ngklel a ikelesia er a Katolik ngar er a Babeldaob, e a teblo, a Ngardmau, el chelecha el mei el buil e ng mo open a ikelesia er ngii, Imeliik, me a Urengii. Me ng anyway, e padre a kmal mekngit a rengud er ngii le ng ka dirrek el ng mo betok el, ng mo erung e de kmo mo er a program er ngak er a uldesual. E ak kora mo omtab el tirke el ngka a kmal deep, el diak sal medengelii el kmal kekerei er ngak. Ng di ikel tekoi el lulekoi sel taem el kuk tekoi er tia el beluulechad e ngii a chedal a chelid e mla er a program. E ak di meduch e ng kmal deep a uldesuel. Ng di soak a kmal klou el tekoi. Me ak uasei ngka kid el ak mo kumes er ngii, ng sebechek el uasei ta er a philosophers er a Belau er chelecha el sils. Ng ngar er a tedei el chad er a Belau a kumes er tir, a philosophers a er a bo er a idung, a sebeched el uasei el tekoi er a Belau se tirke el chad er a ulaoch. A tirke el omes a ikal, ua, tekoi er a Biblia, e. Te guru. O, guru, ta, tekoi er a Biblia, ng kora tirke el mo er a chelsel Oreom, e kiei el omdasu sel mei er a beluu el ongasireng el tekoi. E kemiu kom medengei el uasei a beluu er a Belau er a ngar er a mong a ngar er ngii a philosophers. El a Ngerchelong me a rua Ngaraard a mle famous el beluu el oltobed er tirke. Tirke el mo er a chelsel Oreom te kiei el mo melai a buil me aikang, e mo ngodech el tekoi me a lechub e te mo er a ikel ongasireng el tekoi. A rechad er a Belau. Ngar er ngii a history book el kunguiu er ngii, a ngar er ngii tirke el false prophets. Me a kuk through ngkang a ta er tirke el chad er a Belau a kmal mla rongesii, e mla mengedecheduch er ngii, me ng kmal mekngit a rengud er ngii, ng di mera el kuk a temel merael, e di kora ungil a rengud er a uaisei el bo lorael, ua tirke el uasei, te locha kmal di melemalt el mo. E kid er a bo er a idung a locha sel debo. Kiem te mesebechakl er kid. Uaisei. Okay, kid a. O, diak, ak meldiil er ngii a mo er ngii er a eua el kebesengil a ongeai el buil. El di mo er ngii a ikelesia er a Katolik. E mo delakl er a sel, diak, diak, di mo er tia el klou el, tia el klou el, oi. E bo modengei, me a rechad er a ngodech el ikelesia el uasei, sel bo el padre er kemam a Katolik, te mla mo kloklel a ikelesia. Me a diak a ngerang, e kede kmal medengei er a obengkem er a Padre Felix, te di oungerachel er ngii a ikelesia. Saul, e lak de mla mo er a, me a lechub e temed, me kede mo er sel last. There's 2 minutes, me ng ak meskau a olkiung el Mister Wilter, me ke mo er sei kid el last el kora mle stop. Ngak a kmal di olengit er a rechad er a beluu el uasei, me melak bo lebeot a rengud, e de lmuut el mo chemaut tirka el mengetekled, e dolengeseu er tir, e dolengit er tir me le bo letelkib el ngar er ngii a uldesuir el kirir a rechad er a beluu el ua ikel lolekoi el uasei a uchul me kede ngar tiang tirka el chad er a beluu. Le sel kumes a omeruul a telkib el ngodech er a omelekoi. Me ak kmal olengit el uasei ng dirrek el kngtid a rechad er a beluu le kede ngoititerir el mong, ng diak kudengei, ng di ngak a uasei kede meluches er tir me te mong, e me diak domeklatk er tir me te mla mo meruul a diak el soad, e melaes er tir e diak dolengeseu er tir. E Moses. Kora bek el Sunday e de ngar tia el di oldiu el kirir, olengit a Sunday. A dolengit a budech me a kltarreng. E ng diak dorek er a rechad. Kede cheldecheduch el ungil cheldecheduch el kakull. Kid a kumes a leaders er kid e ng diak el cheldecheduch el uaisei. Tirka di mo el mo kaungeroel e opriid, e a tekoi el mle kirir el mesaod er ngii a dirkak bo lungil e tir a opriid e choitii. Ng uaisei, me tia el tekoi er a marine sanctuary, me tia el tekoi er a pension. Betok el tekoi el di ikel di debom kede mo kaiueok e mo er mei. Se diak el cheldecheduch er a solve a problem. We can disagree, you know, to agree on disagreement. E ng di goal er kid a dirrek el dirk merael el mo er sei. E kid a mekngit er kid kede choitii sel mera el goal er kid e mo kaungeroel e obibii. Se ng diak el uaisei er chelecha sel momes. Sei kid a kumes. Tiang ngar er ngii a keruul. A keruul a uasei, bo de cheldecheduch el kakull er a delongeled. Diak el Moses el ktelii a uldesuek, kau tia el me tor tiang, el kau a ia ko tiang, el diak, diak el kuk lomes, tia uldesuel a Haruo, merek kuk. Tia el Haruo, tirke el merek a kuk mla mo metin, bo tirke el kuk. Ia, tia el udoud er a ngerem. Sulang e Mister Wilter, ka bong e Ngirmang a kluut el meskau me bo er sel kuk cluster el ikal. Oi, a kil a temek el mo er ngii a kmal. O, diak, ngak a kmal omdasu a sel, diak, ng mera el kiei e spend a temek er a, ngak a kmal mla metik er ngii, ak kmal mla experiment er ngii, e mla semei, a lsekum ng kmal, ak di nguu er a diblei me a bechik me a rengelekek, se bo laki mad a duch el mo 1 week, e ke mla mo start el ngar er ngii a ikel ngecher, a ikel tomall a delonged el mo, sel mo melai a buil me a le ngera mla er ngii me kuk, e sel bo dedu, e ke tia el mo medengei el uase, o, tiang medal uaisei, e ngak a omdasu el uase, ngak a mle uaisei el uldesuel. Me ng kmal di uaisei er a ongalek, me a telungalek, me a kebliil, me a beluu. Me ng kmal ua ikel molekoi. E suebek el mo er a ua Merikel, me a ua Fiji, me a mo er a, o, e bai mei, o, a du, e spend a time a du, a kumdasu aika el mondai er kid a mekekerei, e ka sebechel el mesmechokl. Kid a mla actually betok a ngar er ngii a ududed, e kid a ungil besud. Aika di el mei el risk el Zoom e smaod. Uaisei. Ak kora interested er a process, te mlo start er ngii, se me kede locha mekerang, kede locha kora, let's say, a president, me a speaker, me aikang, se me beluu er a Belau, me de bo er a, me a iong a du, how should we go about it? Sei kid. Yeah. Sel lurruul er ngii a rubekul Belau a Kambes. That's it. Kede di okerir a meeting el beluu. E tirke el diak lemlei, a oltechetirir. I see. Me kede mo medengei me a next el dekau meeting, kede osiseb a tirir. E ng di mera el beluu le ng ngar er ngii a tekoi el ksirubii el uasei, a rechad a kemechititerir me te mo dedu, a team me a soam a diak el issue er kau. A chad el otia uldesuel a issue er ngii. Me kede mekekoi kid el mo kldibel, el mo beluu. E le kid a kumes er kid e ng, kede di uasei, bo de kldibel e te uasei, ng diak, kuk mekong e tekingiu. Ng diak, ng mera, kuk mekong e tekingiu. A ulak bikl e Kambes, sel ngar er a mong er a, sel sebechiu a obis er a president. E ng mo er ngii a uldikel e mo diak el sebechir el handle er ngii a rechad er a Olbiil me a president. E ngii a me dmeu a rubak el uasei hal, ka bo mechelellakl e bo dungil kadongengel, me tiang a mo uaisei. E tirka el rubak a kora ulemudech er kid. E le tirka a mla mo, te mla mo mengetakl er tir el mei me te mla mo part er tia el debate. Me ng mla mo diak a neutral el body el mei. So, Mister Witt, e bo er a idung, ira kid a time. Oi, ng diak ngak a, ak milsa ballot er a Ngerchelong. E dirrek el dirk mlo merek a sengkio er Ngiwal. Me sel kumes er a tia el kabelment er a retechall, e kede mla mo ousekool er ngii. Mla mo diak de sel llemeltel a desta me a desta el chad, a di ua tia el klobak. Tirke el oungerachel er a kabelment a mla mo decide se ngera ungil er kau, ngera mekngit er kau. Alta ng ungil er a llach, alta mekngit e se kuk ta er a issue. Ng di issue a se, a kumes er tia el ballot er a Ngerchelong, e ober a, se ngerang, assembly. Ober a assembly, e ng kmal uasei, ngka kid a remurt er tia el Ngebei, me ngka remurt er tia, me ngka at large, me ngka at large, e ng ngar er ngii a write-in. Ng ngar er ngii a techall el nguu el msa ngike el chad er a Ngerchelong el ngar er eou el chad, el ngar er ngii a techellel el omdasu el mo melilt er a delongelir, alta ng te uasei a llach a se ng diak, ng di ungil, alta llach a kmo uaisei. Ng di kid a omtechei er tirka el chad, kid a diak omtechei el llach. Kede omtechei el llach el orrurt er a klengar er tirka el chad, me a daitorio a dilu el uasei, a kot e ng tir. Me ng a lsekum ng diak el mekngit er a llach, e ngera me ng diak derellii. E lak doba er a ikuts el uasei, ng diak a llach el uasei ng di ungil a lengar er ngii a write-in, me kede ultuil er a chimo el ngalek er a Merikel el ngar er a kmo ngike el uasei ng di ungil a lak a write-in. E kede mo dmak el chimo el government e tomellii sel ngerchelel a chimo el kekerei el buik er a Ngerchelong el mo vote er ngike el soal a bo el governor. Sei kid a kumes er ngii. Ng mla mo betok el rak el di uaisei. Ng uaisei. E a kerrekeriil a kuk kmal, a kerrekeriil a kumes er ngii ng boes el diak a safety net er ngii. Kuk safety net er a Ismael. Ng boes el diak a safety net er ngii. Di nguu el bedul a Beliliou a TBD el uasei tirke el mla Beliliou e melai a idung er tir a kuk rubak e tirka el ngar tir. Me tirka el mla mo kedei el rak el rubak, a di mle kiu el mo diak el rubak el base er ngike el judgment. Tia sel mla mesiksik el system. Di hale bal, poktulik me a betok a sengkio. Kmo, bo lemes tia el sengkio er Ngiwal a last week, me a sengkio er Ngerchelong el mlo merek me a tia el mera el mei, me a diak a rrodech er ngii. E bo a case er Ngerchelong, Te blechoel ngar er ngii a debate, dikea debate, di chad me ngii me a chad me ngii, dikea chad. For the record, TMC a mle ask er a debate. A mle offer. E a ngii ua sel, kmal dimlak a, me a diak a, ng ua lak a, ng ua el chad a di, chad a di lmuk. Me a Beliliou a mesa ng diak a sel chad, te tuobed el merael el mei me a remechedaol er sei me a remechedaol. A ko se, tiang mekeskelang. Me ngii a sengkio er a state a kede mla experience er ngii. Aika el sengkio er a state a bai ultuil er tia el kerrekeriil. Ng diak lultuil er tirka el kiei er aika el beluu. Le ng obo er a record er a ngar er a mong, e ng ngar er ngii tirke el olek er a Brian, sers, a ldilu ka diak mechad er a Belau, ng diak el sebechem el sengkio. E kuk ngar er ngii tirke el ngalek er a Belau el kiei er a Ngebard, dirkak a ta el di mlechell er a Ngebard, di tengeleked. A se ng diak me ngar er ngii a intention el kmo, tia mla mo er kede, mo er kede el tomellii me ng. A rechad el oungerachel er a beluu. A kumes er tir e te mla mo di, ng di ua tirka el chad er a klou el olbiil a domii a udoud e te ngmai a ududir. El a kumes er tia el, a kumes er sel tekoi er a Ngerchelong. E ng mo kirek el oltoich er a ngerek er ngii le ngak a diak kengei a rechad el olab a ngerachel el kora oldermel el mera el ngar er eou el chad. Er a techellir. Er a techellir. Ng diak el kirem el run el mo governor e mdu el uase, ng diak a ta er kemiu el mo er tia el grensel er ngak. Ng di tirke el kemam a somam tris, a kumes, ng ungil er a llach, ng diak kudengei, ng di mekngit er a klechad. Ngar er ngii a unintended consequences er tia el sel llach. Le ng sebechir tirke el kuk ngodech a choice er tir el boycott er a election. Ng uaisei me ng mo le kumes er sel sengkio er a Ngiwal. A le kbeskemiu a number e a Kambes a kumes er sel sengkio er a Ngiwal. Ta el telael me a 1,100 a total registered voter er a beluu er a Ngiwal. 752. 752. E? Di mle eru el dart me a derengel a mo. Exactly. Ng 1,752 a total registered voter er a beluu er a Ngiwal. I see. E a remlo melilt er a rechad er a Olbiil er a Ngiwal a di el dart. Less than 50%. Diak, me 752 a mlong a di 200 some. Me ka mesa. Oh, I see. Less than half. Less than half. 218. 218. Sel kumes er ngii, te di mle kaititekangel a remerreder el mo mla rullid a rediak a kangkei er kid er tia el system. Less than 30%. Ng mla mo diak a interest er kid er ngii. I see. A di ta el rolel e ng ke survive a ombak a kloklem, e mriid er a. Mo diak a temed. Oi, me ak di lmuut me a di last statement er a. Me ak lmuut el mo er tia el tekingel a Ngermadel. Ng ngar er ngii a ruchellam el kiei er a Merikel. E ungil a urerir a Kambes. Me te milechar a tiket er tir e di mle er a hall er a etiu el kebesengil a buil just to celebrate. Uaisei, uaisei. Oi. E kid a bai kuk mengetmokl er kid e miis er tiang. Me ak kora di nguu el mo er isei e ng a Belau a kumes er ngii e ng diak dekerekikl er a desta me a desta el chad, regardless er a A le di klik tia kid el kmal short el comment. Lak bo lerrael er kemiu e tia el kuk season er a teletael el uaisei er chelechang. Le even a beluulechad el rokir, a rechad er a Merikel me te dirrek el cherodech aika kid el tekoi. Kid tia el mla mo cherodech er ngii. Me tia el kelel ngar er a tekingel a chelid el mei el mla oidii a beluulechad el mo uaisei. Me a merreder a Siabal a bla lokodir. Mo uaisei. Unusual tekoi er a Siabal. Betok el tekoi. A merreder er a English a di mlo mo kloklel tuobed el chemiis er a kabelment. Okay. Diak, me a lsekum ng kede bai kired el mo kakoad, e molekoi me debong. E me a kmal mesaul tedei el rubak, aki kmal mereng a suliu el kmo sebeched el dmak er chelecha el kuk belsechel a Kausisechakl. E me tia kid a mo ulaunel a program. Me di mo ngetmokl a bedengiu, e have a nice weekend, me a kuk next week e de lmuut el mo kesoes. Me ika. Me ika. Okay.